Кӏэлэцӏыкӏу еджапӏэм епхыгъэу лажьэрэм апэрэ зэфэхьысыжьхэр ышӏыгъэх. Ащ лъэпкъ ӏэшӏагъэм идесэхэр щызыкӏурэ сабыйхэм зэрыгушхон икъун шӏэныгъэ яӏэу илъэсыр аухы. Зэфэхьысыжь къэгъэлъэгъонэу ахэмэ зэхащагъэм щыӏагъ тиӏофшӏэгъоу Беданэкъо Замирэ. Фольклорымкӏэ отделениер искусствэхэмкӏэ республикэ кӏэлэцӏыкӏу еджапӏэм зыщызэхащагъэр мэзиплӏ хъугъэ. Непэ нэбгырэ тӏокӏмэ мыщ зыщагъасэ. Сыд фэдэ гъэхъагъэхэр яӏэхэу сабыйхэр илъэсыкӏэм техьащтха? Джыдэдэм зэдгъэшӏэщт. Шыкӏэпщынэм и пкъыгъохэм и цӏэр къызэзыӏоныр. Мыбы и цӏэр сыт? Шыкӏэпщынэ лъакъо. Шыкӏэпщынэ ныбэ. Шыкӏэпщынэ щэпс. Шыкӏэпщынашъхьэ. Шыкӏэпщынэ тхьакӏумэ. Мэзиплӏым къыкӏоцӏ шыкӏэпщынэр зэрэзэхэлъ закъор арэп сабыймэ дэгъоу зэрагъэшӏагъэр. Ащ къырагъэӏоным бэхэр фэкъулае хъугъэх. Пщэрылъу зыхуэдгъэувыжар зэкӏэ къыддэхъуауэ иджыри къэпӏону щытэп, къыддэхъуу иублауэрэ. Ар къыддэхъуауэ къыщытӏоныр илъэс дэкӏмэ, илъэситӏ дэкӏмэ. Непэ мы дыщӏызэӏукӏэр шъэожъыехэри, ядэ-янэхэри зэкӏэ щӏызэӏукӏэр непэ дызэхэплъэжынура. Кӏуэцӏкӏэ шъэожъыехэм лъэбакъуэ ячар ялъэгъуну, ди ӏуэхущӏакӏэр ялъэгъуну, игъэарэзы, имыгъэарэзы, гъуэгу тэрэз дытет, дытемыт. Ар зэкӏэ зыдуплъэкӏужыным пай абы щхьа дызэхыхьура. Мазиплӏкӏэ узэӏэбэкӏмэ, шъэожъые гъащӏэм шыкӏэпшынэ зымыӏыгъам е адыгэ уэрэд цӏыкӏу къэзымыӏуам непэ къызэӏыкӏыу иубла, шыкӏэпшынэми зыгуэррэ кърагъэкӏыу, уэрэди къаӏоу. Ащ нэмыкӏэу усэхэм къяджэнхэмкӏэ, хырыхыхьэхэр ӏурыуцонхэмкӏэ сабыйхэм игъэкӏотыгъэу ӏоф адашӏэ. Непэрэ мафэм ехъулӏэу кӏэлэцӏыкӏумэ къадэхъугъэр ны-тыхэм ыкӏи хьакӏэхэм арагъэлъэгъугъ. Сэ синанэ, папэ ян, ыбзэ адыгабз. Сэ ситатэ, папэ ят, ыбзэ адыгабз. Адыгабз нанэ ыбзэ, сыдэу ар бзэ ӏашӏуа? Адыгабз татэ ыбзэ, сыдэу ар бзэ даха? Сабыйхэм къахэщы, къаӏэкӏахьэрэр къахэщы, къэлъагъо ыкӏи мазэ нахь ашӏэн алъэкӏыщтыр, къарагъэлъэгъун алъэкӏыщтыр. Сабыйхэм сэ къызэрэсщыхъурэмкӏэ агу рехьы, пшъэшъэ цӏыкӏоу къэдгъакӏорэм адыгабзэмкӏэ нахь къэгущыӏэ, шыкӏэпщынэ еуакӏэ зэрегъашӏэ, ыгу рехьы, къашъом макӏох, къашъом щыщ элементхэр арагъашӏэ, ахэр къыщегъэлъэгъожьых. Адыгэ гъэпсыкӏэр, адыгэ шэн зэхэтыкӏэр, адыгагъэр къахалъхьэ мыхэм. Арышъ, къалэм дэсхэмкӏи, къалэм дэс сабыйхэмкӏи шӏогъэшхо къэкӏо. Охътэ кӏэкӏым къыкӏоцӏ фольклорымкӏэ отделением фызэшӏокӏыгъэр макӏэп, джыри нахьыбэ къыдэхъущтыгъэ, амал иӏагъэмэ. Кӏэлэегъаджэхэр зэрафимыкъухэрэр, ӏэмэ-псымэхэр икъоу зэраӏэкӏэмылъхэр гумэкӏыгъохэм ащыщых. Ӏэмэпсымэ мащӏэ диӏэр. Мис бэмыщӏэу Нэпсэу Нихьэт и мылъкукӏэ шыкӏэпшынитф ди отделением къытфищэфагъ. Иджы непэ мис ӏэпыӏэгъу фонду Гуфэсым шыкӏэпшынипщӏ афэдэ къабзэу мы ӏуэху етхьэжьам зыкъытщӏигъакъуэу арикӏ къытфигъэфэщауэ щытщ. Аращи, зэкӏэми Тхьэм игъэпсэу, афэдэу дызэкъуэтмэ, афэдэу дызыбгъэдэтмэ, тфэмыщӏэн щыӏэп. Этномузыкологие зыфаӏом фэлажьэ цӏыф диӏэп. Мыр абы епха, ӏуэрыӏуатэм епха, ар иджы ари проблемэу щытщ. Сабий бэ фаер, ауэ дэ зэфӏэкӏрэп. Ӏофыгъор дэгъэзыжьыгъэным яшъыпкъапӏэ рахьылӏэщт. Искусствэхэмкӏэ республикэ колледжым щеджэрэ ныбжьыкӏэхэм гухэлъ гъэнэфагъэхэр афыряӏэх. Еджапӏэр къэзыухыхэрэр фольклорымкӏэ отделением щылэжьэнхэу къащэшъухэмэ, лъэпкъ культурэр зезыхьэрэ ыкӏи ныдэлъфыбзэм рыгущыӏэрэ сабыйхэм япчъагъэ хэхъощт. Биданэкъо Замир, Ехъулӏэ Мадин, Къэбархэр. Район зэнэкъокъухэр къызэранэкӏыгъэх, джы республикэм.